Да, я вважаю, що це реанімація нормандського формату. Чи здатний він? Це ви знаєте, що ми за 8 років війни сьогодні довіряємо реальним справам і реальним результатам, а не тільки розмовам. Не тільки на лінії розмежування, а глобально. Maybe this is prematurely, but can we say that this... In the same time, Ukraine is continuing to propose and to discuss the importance of the strengthening of the mechanism of the verification. And you know that our proposals to involve in the verification mechanism the countries, the representative of the countries of the Normandy formats. Importance and interest not only to Ukrainian media but globally, global eyes on Ukraine, and so thank you very much for being here and covering. Позитивним сигналом є то, що всі сторони заявили о готовності і желании работать над решениями этих разногласий. Это тоже важный и позитивный сигнал. Конечно, я был бы нечестен, если бы сказал, что мы все хотим быстрее, больших результатов. И, конечно, ничего нет больше желания всего украинского народа. Это прекращение войны, возвращение наших территорий, возвращение наших людей. Дуже дякую. Thank you very much. And thank you for your patience. Thank you. Have a nice way back. So.